ang pangbalakasang tapatan ng pinakamagagaling at pinakamabilis na mga henyo. Give me 5! Laro ng mga champion ng henyo. Magandang laban today, Ma'am Iki. Talaga, dahil Talaga. nagbabalik ang pinaka-henyo sa mga henyo para sa special match. Sila ang mga champion ng iba't ibang season. Uy, magagaling yan, Ma'am Iki. Tawagin na natin sila ang unang champion sa Pamilyang Henyo Season 1. Lanzaderas Family with Team Captain. Ryan! Kuya Ryan! Kapautakan, kami ang number 1. Kaya ano? Kaya sa mga kalaban namin dyan, matabi-tabi kayo dyan. Dahil nandito na ang pamilyang Panaban! Hey! Give way! Lanzaderas on the way! Hey! Give way! Lanzaderas on the way! Happy birthday talaga! Happy birthday, Kulaga! Hey, give Let's way. go, Lanzaderas family. Narito naman po ang champion ng Batang Henyo Season 2. Team Panalo with Team Captain. Rise up! Sabi nila, kabataan ang pag-asa ng bayan. Kaya sa Gimme 5, kayang-kaya namin na makipagsabayan. Oh, teka, teka! Maliit man kami sa inyong paningin, kayang-kaya naman namin kayong talunin. Madami kasi hindi naman po sa... Kami ang Team Panalo! Na handang umuwing panalo! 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 Team Panalo hindi magpapahuli ang champion ng Tropang Henyo, Tropang Rainbow Rangers with Team Captain. Tash! Hindi lang basta nagbabalik, bumabalik para ipaalala may titulo pang dapat ipagyabang. Kaya sa mga kalaban, wala kayong maasahan. Amin ang kampyon na yan! 5, 6, 7, 8 Oy, lumaban sa gimme, matapang. Oy, lumaban sa gimme, matapang. Get out! Malay ba naman nating magpa-production number sila? Give me 5 na! Let's go! Welcome back sa ating tatlong champions. Ang paglalabanan ngayon, 100,000 pesos! Kaya good luck sa inyo! Good luck mga teams. At para po sa kanilang tatlo, punta muna kayo sa isolation room. Palamig muna kayo sa isolation Palamig room. muna po. See you later, guys. Siya. Good luck sa ating mga players. Ay, bilis. Malayo yan. At para saan? Malayo. Lalakbay pa po. Malayo pa. Sa Pasig. At para magbantay sa bawat mahuhulang words ng players, narito ang ating technical committee. Boss Joey, Bossing, and Tito Sen. Tito Sen! Kailangan malakas ang boses. Malinaw ang pagsasalita. Okay, ito po yung labanan ng mga kampiyon, kaya pabayaan nyo, mas marurunong sa atin to. So, no coaching, please. Wala mga senyas, walang uyog. To, may gusto kong sabihin? Yeah, the decision of the technical committee is final and irrevocable. Naka! Yun eh. Rafael del Hayalay West yun, hayalay. is irreparably. Thank you po, Tito Sen, Bossing, Boss Joey. At eto na, Ma'am AK, mga Dabber Cats. Let the battle begin! Dahil level up po ang pautakan ngayon, isang round lang tayo. At Henyo game, all categories. For this round, Ma'am AK, isang set of words lamang po ang paglalabanan. Pabilisan at paramihan ng mahulaan words in 3 minutes. Tawagin na natin ang unang team, Lanzaderas Family. Ito na pala, Ma'am AK. Ito na. Agad. Ito na yung mga yon. Agad, pwesto po tayo. Ay, Ma'am AK, yung iba pa nasa isolation na. Mga friends, Dabber Cats. Teka, patingin muna. Napapasing. Wala ba kayong naririnig dyan? Hello, ha? Wala po. In 3 minutes, all categories. Go! Bagay, hayop, lugar, Oh. pagkain, De. lugar, local, Oh. local, Oh. Luzon, Oh. Luzon, Oh. NCR, Oh, Tor, de. NCR, De. Tor, De. 1, De. 2, 3, Oh. 2, Oh. Cagayan, Isabela, Batanes, Oh. tao, De. bagay, De. Oh. bagay, Oh. sinusuot, De. nadala, De. bahay, Oh. sala, De. kusina, Oh. pangkain,
Pagkain. Oh! Toothpick. Hindi! Kutsara, tinidor. Baso, pinggan. Oh! Pinggan. Tao. 2 points. Tao. Next word. Hindi. Bagay. Hindi, hindi, hindi. Tao. Oh! Parte. Hindi. Pangalan. Oh! Local. Hindi. International. Hindi! Hindi, hindi, hindi! Local. Hindi, hindi, hindi! International. Hindi. Pangalan. Oh! Pangalan. Oh. Local. Oh. Ulaga. Hindi! Host. Hindi! Bayani. Oh. Bayani. Oh. Lalaki. Oh! Jose Rizal, Andres Bonifacio, Apolinario Mabini, Emilio Jacinto, Emilio Aguinaldo, Jackie Silang, Hindi. Maria Oo, Pacayo galaw ng Sakay, galaw dyan, no? No coaching, Antonio Dabacats, Luna, Juan please. Luna, Jackie Silang, Gregorio Del Pilar, Marcelo Del Pilar, Lapu-Lapu, Oh! Tao, Next word. Tao, Hindi. Bagay, Oh. Bagay sinusuot, Oh. Hindi. dinadala, Hindi! Bahay, Hindi! Oh! Bahay, Oh. sala, Oh! sala, Oh. furnitures, Hindi! electronics, Hindi. toys, Oh! bola, Hindi! Hindi! laruan, Oh. espada, Hindi! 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 espada, telescope, Hindi! ano to, ang tawag dito, Chinese garter, tumbang Hindi, preso, hindi, robot, hindi, stuffed hindi. toys, teddy Hindi, bear, hindi, hindi. laruan, pang Hindi. sports, Hindi! pang sports, Hindi. laruan, Hindi! espada, Hindi, hindi, hindi. telescope, Hindi, hindi, hindi. pana, Hindi! lalaro ni Caleb, Hindi! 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 bola, Hindi, hindi, hindi. laruan, Oh! laruan, toys, Hindi! toys, Hindi! Oh, hindi pwede! pass, tao, Next word. tao, Hindi. bagay, Hindi! hayop, Hindi. lugar, Oh! lugar, Oh. lokal, Ay, hindi! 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 lugar, Hindi! Hindi! hayop, Hindi! tao, Hindi! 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 tao, Oh! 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 parte, Oh! Hindi! pangalan, Oh. lokal, Oh! Last 1 minute. Itbulaga, Hindi! host, Hindi. Bayani, Oh. Lapu-Lapu, Hindi, hindi, Magellan, hindi. Bayani, Oh. Jose Rizal, Hindi, Andres hindi. Bonifacio, Hindi, hindi. Emilio Aguinaldo, Hindi! Emilio Hindi. Andres Bonifacio, Hindi. Emilio Hindi. Aguinaldo, Hindi. Emilio Jacinto, Juan Luna, Antonio Luna, Hindi, hindi. Lapu-Lapu, Magellan, Hindi. Diego Sila, Hindi, hindi. Macayo Sakay, Hindi. Jose Rizal, Hindi, hindi. alam ko to, Oo! wait lang, Hindi. Antonio Luna, Emilio Aguinaldo, Emilio Jacinto, Hindi, hindi. pass, Pass. Tao. Next word, 30 Tao, seconds. Hindi. bagay, Hindi. hayop, Oh. parte, Hindi. insekto, Hindi. land, Hindi. Oh. land, Oh. Oh. two, Hindi. four, Oh. aso, Hindi. pusa, Hindi. sa farm, Oh. kabayo, kambing, Oh! kambing, Oh! sheep, Hindi! kambing, Oh! goat, Oh! tao, Next word. tao, Oh. parte, Oh! taas, Oh. ulo, Oh. external, Hindi! skull, brain, Oh! Oh! brain, Oh! Oh! utak, Oh! tao, Hindi. tao, Hindi. parte, Hindi. bagay, Hindi. hayop, Hindi. lugar, Time's up. Walang galang na, walang mga galaw. Pare-parehas lang po. Oo. Okay. No coaching, Coaching, please. Para fair tayo sa lahat. Lanzaderas Thank you, family. Lanzaderas Mamiti. family. 5 points. Relax muna. Eto na ang next team. Team Panalo. Team Panalo, pwesto. Ay, nandun pa, Mamiki. Team Panalo. Parang sa sobrang isolated sila, hindi nila tayo marinig. na! Apa! Okay, good luck kids! Pwesto na tayo! Let's go, kids! Team Panalo. Galingan Ma'am Iki, nyo! yung time nila nung nakaraan, Ma'am Iki, ilang Ano? words yun? Parang 2 minutes. Hindi nila natapos yung 3 minutes. Hindi natapos, Ma'am Ay, Iki. grabe sila. Napakahusay ng mga batang ito, Ma'am Iki. Nag-champion, hindi kailangan. You're gonna repeat this earth match. Tao! Ato lang Grace ito. Poster head. Nakabunja Indonesia. Indonesia. Jakarta. Champion! Team Panalo! Champion na? Hey, ba? Kami ang Team Panalo! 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 3 minutes, all categories. Go! Go! Tao! De! Hayo! Lugar! Oh! Lokal! Oh! Luzon! De! Bisaya! Oo! Luzon! Luzon! Oh! Israel! De! Kal! De! One! De! Two! Oh! Batanes Cagayan! Oo! Tao! Next word. Tao! De! Lugar! De! Pagkain! De! Tao! De! Hayo! De! Bagay! Oh! Loob! Oh! Parte! De! Sala! De! Kusina! Oh! License! De! Magluto! De! Pakain! Oo. Pakain? Plato! Plato! Oo, pwede! Plato! Oo, pwede! Mangkok! Di! Plato! Oo, pwede! Plate! Di! Platito! Di! Plato! Oo, pwede! Plates! Oo, pwede! Plate! Di! Plato! Oo, pwede! Platito!
Next word. Tao. De. Hayop. Oh. Puti. De. Land. Water. Oh. Fish. Oh. Dagat. Do. Lapu-lapu tama. Oh. Next Tao. word. Tao. De. Hayop. Lugar. De. Pagka. Tao. De. Hayop. De. Bagay. Oh. Lob. De. Ito na. Desert. Anniversary. Oo. Lobo. Concert. Oh, bigay. Oo. Next word. Tao. Oo. Pangalan. Oo. Artista. Bayani. Oo. Bayani. Oo. Lalaki. De. Babae. Oo. Teresa Magbanwa. Teresa Magbanwa. De. Teresa Magbanwa. Melchor Aquino. Oo, pwede. Melchor Aquino. Tatang Sora. Oo. Next word. Tao. De. Hayop. Oo. Pwede. De. Land. Oo. Two. De. Six. De. Farm. Oo. Farm. Cow, carabao, sheep, goat, chicken. Oo. Tao. Next word. Tao. Oo. Pangalan. Last De. 1 minute. Oo. External. De. Internal. Oo. Taas. Oo. Taas. Head. Face. Skull. Hair. Bangs. Forehead. Di. Internal. De. Oo. Skull. Brain. Ear. Oo. Pwede. Oo. Pwede. Skull. Di. Brain. Oo. Pwede. Utak. Oo. Next word. Tao. De. Hayop. De. Pagkain. Oo. Solid. Oo. Gulay. De. Fruta. De. Fast. De. Nilalako. De. Condiments. De. Condiments. De. Sweets. Oo. Cake. Chocolate. Okay, next word. Tao. Oo. Pangalan. Oo. Artista. Oo. Host. Oo. Lahat. Oo. TVJ. Itbulaga. Oo. Next word. Di pwede. Pass. Last word. Last word. Tao. Last word, Oh, Ren. di pwede. Tao. Di. Hayop. Hayop. Hindi. Oh, hindi pwede. Pass. Kaya hindi mo alam yung lugar, ay yung hulo? Lugar yan sa Mindanao, probinsya yan sa Mindanao. Hulo. Kasama sa lyrics ng Itbulaga. Tsaka yung, Mula yung Batanes plato, hanggang hulo, Mamiki. yung plato, may iba pang tawag dyan, pinggan. Pinggan. Kaya pinipwede kanya na pinipwede. Di ba, Ale? Ang dami kayong nahulaan. Thank you very much. 20 pesos! Christmas tree, regalo. Divisoria. Araw. Araw! Champion ng Tropang Henyo, Tropang Rainbow Ranger. Nagbabalik sa pautakan ang grupong walang inuurungan. Let's go, Tropang Rainbow Ranger! 3 minutes, all categories. Go! Tao, hayop, lugar. Oh. Pilipinas. Oh. Luzon. De. Oh. Luzon. Oh. NCR. Oh, de. NCR. De. Car. Oh. Car. Benguet. De. Benguet, Baguio City. Oh, pwede. Baguio. De. Cordillera, Baguio. De. Abra. De. Benguet, Batanes. Oh. Next word. Go. Tao, hayop, De. lugar, bagay. De. Oh. Bagay, loob ng Oh. bahay. Oh. Kusina, De. sala. Oh. De. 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 Kusina. Oh. Inupuan. De. Kinakainan. De. Oh. Plato. Oh. Baso. Oh. Plato. Platito. De. Plato. Oh. Plate. Di. Plate. De. Paper plate. De. Plate. De. Plato. Oh. Oh. Platito. De. No Mangkok, coaching, never baso. cats. Platito. De. Uri ng plato. Oo. Plato. Oo. Paper plate, platito, mangkok, baso, tasa. De. Plate, paper Oo. plate, pass, pass. Pass. Next word. Tao, hayop, Oo. tao, Oo. pangalan, Ha? pangalan, Oo. singer, dancer, actor, actress, host, politician, bayani, Oo. bayani, Oo. lalaki, Oo. Sarisan, De. Andres Bonifacio, Gabriel, Diego Sila, De. Gregorio del Pilar, Andres Bonifacio, Juan Luna, De. Antonio Oh. Luna, De. Juan Luna, Oh, pwede. Luna, Oh. Juan, Pwede. De. De. Luna, Oh. lalaki, Oo. Juan Luna, Antonio De. Luna, Di. Gabriela Silang, Di. Di. lalaki, Oo. Antonio Luna, Juan Di. Luna, Di. Silang, Di. Di. Bonifacio, Di. Mabini. Di. Mabini. Di. Pass. Pass. Next word. Tao, hayop, lugar, bagay, Oh. bagay, Oh. loob ng bahay, Oh. kusina, Di. sala, Di. kwarto, Oh. kwarto, Oh. hinigaan, Di. appliances, Di. appliance, Di. laruan, Oh. laruan, Oh. lalaki, Di. babae, Di. Pwede. Barbie, Di. lobo, Pwede. Oh. Next word. tao, hayop, Oh. tao, Oh. pangalan, Di. Oh. pangalan, Oh. singer, Di. dancer, actor, actress, host, politician, bayani, Oh. bayani, Oh. lalaki, Di. babae, Oh. Gabriela Sila, Di. Belchora, Oh. Belchora, Tandang Sora, Oh. Next word. tao, hayop, Oh. lugar, Oh. hayop, Oh. land, Di. Oh. land, Oh. apat, Oh. zoo, Di. far, Oh. kabayo, Di. kalabaw, Last kambing, one minute. kambing, Oh. go, Oh. Next word. tao, Oh. tao, Oh. land,
Tao, pangalan, parte, taas, mukha, ulo, skull, anit, skull, anit, balahibo, sa ulo, anit, balakuba, buhok, uri ng buhok, patilya, anit, skull, balakubak, buhok, uri ng buhok, ulo, head, forehead, head, skull, bungo, bungo, uri ng ulo, nasa ulo, bungo, skull, bungo, tenga, utak, hey, Next word. tao, hayop, tao, pagkain, solid, prutas, gulay, ulam, street food, fast food, dessert, malamig, chocolate, cake, cake, Next word. sino, tao, pangalan, singer, dancer, actor, actress, host, Itbulaga, Pasok. Sabi sa... Ay, mamigay. Naku. Tropang Ranger, nakapito. Napakaganda ng laban. Alamin na po natin ang pasok sa championship laro ng GB5 at mag-uwi ng 100,000 pesos! At ito, Bossing! hawak ko na yung 100,000. Malalaman natin sa 48th anniversary. Today na po Okay, di ngayon na. Okay. Okay, leaderboard. Pasok. ala, Team Panalo. Panalo with 8 points. 7 at 5 yung dalawa. Tropa Rangers, Lanzadera. Congratulations sa Team Panalo. Tanggapin nyo ang 100,000 pesos. Wala mo nang iiyak. Okay, galing ito. At ang pinakamagandang trophy. Mabigat. nanalo ang Team Panalo. Panalo talaga. Galing! Ang cute naman. Umiiyak sila, pero nung nagtama yung paningin nila, pareho sila tumawa. Basta tandaan nyo ha, ang isa pagtawag sa plato, Pinggan. pinggan. Maraming salamat sa mga Henyo teams na nakasama natin today.